yan ha. Yours na to. Code Stella, size XL. Short sleeves lang siya mga mommy. Color cream and blue. Ma'am Susan Marquez. Yours na, Ma'am Susan. Okay, bago ko flex sa mannequin mga mommy, mag-out muna ako saglit. Okay, hindi pa ako tapos. Okay, this one is linen. Linen. Color yellow. Nakaborda yung details niya, mga mami. May slit ka. May slit ka. Ay, ate. This is size large. Pero kung medium kayo, pwede. Okay, medium to large. Good. Fresh. Good fresh. 100 pesos. Next, mga mami. This polo. Okay, pambaba ito mga madam. This one is vintage gray. Meron siyang rosas doon. Ito po ay style. Style niya po yan. Huwag tayo makialam sa kanya. Okay, vintage na gray. Size large, semi-XL, code polo. Code polo, 100 pesos. Fresh. Ma'am Evelyn, Lanuza. Mas fresh ka pa sa fresh dito. Super fresh ka to. Next mga mami, ito lang maganda tela na to. Okay, it's a blue polo. Pa-V-cut siya sa ilalim mga mami. Kalahati lang yung botones, may tali yan dito. Okay, 3/4 po. 3/4. Size nito mga mami, medium semi-large. Code is blue. Medium semi-large. Code is blue, 100 pesos. Ay, ang social ni Ma'am Ingrid. Ma'am Kelvin. Yours na, Ma'am Kelvin. Blue polo. Next mga madam. This one is very office in color pink. Color pink, very Zara levels yan mga auntie. Okay, may garter yung sleeves mga madam. Size large. Semi-XL. Code pink. Code pink, 100 pesos. Ipink mo yan, girl. Pink. Next mga mami, for the sociality. Long back mga madam and color white. Short sleeves lang. Ganito siya sa likod. Okay, size XL, puti. Size XL puti, 100 pesos. Ma'am Yoli, visible pa. Code pink, large, semi-XL, puti, size XL. Kung large kayo, pwede pa rin. Ma'am Agnes, yours na. Puti. Ma'am Rose, she, yours na po. Ay, galit. Next mga madam, flannel. Para na naman kayong bumili sa Uniqlo ate. Okay, this one is very Uniqlo light. Polo. Okay, large to XL. Kung small med kayo, kaya nyo tong i-flex mga mami. Small, medium, large, XL. Code, pink polo. Code is pink polo. Ang ganda niya. Pero siyang flannel. Pero cotton to. Cotton. Code is pink polo. Ito, sobrang ganda ng tela, mga mami. Pag hindi nyo tuminay, mapupunta to sa akin. This one is super nice. It's vintage green. Sobrang ganda ng tela. May babaeng dakila. Okay, whatever. I'll just date myself. Bagay pala sa akin to. Whatever, I'll just date myself. Okay, size XL to, mga mami. Oversized to small, medium, large, XL. Code maganda. Maganda to. Code maganda. 100 pesos. Pink polo, Mama Ricor. Grado, yours na po. Okay. You deserve a green polo. This one is green button-down stripes polo. Okay, tiklupin nyo lang yan ulit mga mama.
Take Le Pen. Ma'am Claudette, yours na yan. Maganda. Okay. This one. Size large to XL din to, mga mami. Okay. Kung small, medium kayo, kaya nyo i-flex. Kompleto botones. Good green stripes. 100 pesos.